Siema, siema. Witam Was z poziomu mojego tak zwanego miejsca pracy. Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Musimy poważnie porozmawiać. Dlaczego musimy poważnie porozmawiać? Bo nadchodzi E3. Już w zasadzie, znaczy w tym momencie, kiedy to nagrywam, jest czwartek, to zaczyna się one tak naprawdę już za 2 dni, bo w sobotę 9. I słuchajcie, wiecie, że E3 to jest w zasadzie chyba największa taka impreza, największe takie święto graczy, można powiedzieć, gdzie prezentowane są jakieś nowe marki, w sensie nowe, jak to się mówi fachowo, nowe IP, nowe tytuły, prezentowane są jakieś nowe odsłony istniejących już gier, często też prezentowane są nowe konsole czy nowe technologie. I jak dobrze wiecie, ja też już od paru lat, zawsze jak są gdzieś te streamy lecą, to ja to restreamuję u siebie na kanale i po prostu sobie to razem oglądamy na żywo i razem sobie przeżywamy, co jest bardzo fajne. Można sobie pić piwo na przykład, jeść chipsy, albo co tam kto lubi. I w tym roku będzie nie inaczej, moi drodzy, i mam tu taką małą ściągę z rozpiską właśnie tych konferencji. I słuchajcie, nie przedłużając, zaczyna się to już tak jak mówiłem, 9 czerwca, czyli w sobotę o godzinie 20 i cała impreza zaczyna się taką jakby imprezą jeszcze przed faktycznymi targami, czyli EA Play, imprezie od EA. No i oczywiście to jest o godzinie 20 i oczywiście tam będzie pokazany już rzeczywisty gameplay z nowego BF-a i będziemy też mieli okazję się przekonać, jak to faktycznie w multi wygląda, bo po tym, wiecie, nieszczęśliwym, jakby to powiedzieć, no po tym trailerze, niezbyt takim dobrze prezentującym rzekomo to, co tam w tej grze jest najlepsze, i jak gdzieś tam jeszcze nadal mam nadzieję, że będzie dobrze. I w sumie na inne gry od EA jakoś nie czekam. Jakaś dziewczyna fajna idzie. A nie taka fajna jednak. To będzie restreamowane, ale to prawdopodobnie nie będzie restreamowane u mnie na kanale, tylko na kanale u Bonkola, do którego ja się przejadę i tam sobie takie studio zorganizujemy i będziemy tam razem po prostu to restreamowali. Ale a propos tego, to oczywiście dam Wam info na Facebooku, na Instagramie, także do tych obu rzeczy Was bardzo serdecznie zapraszam. Do wszystkiego macie pod tym filmem na dole link. To na pewno to znajdziecie. Druga rzecz, niedziela 10 czerwca, godzina 22, jest to Microsoft i tam ponoć mają być zapowiedziane nowe odsłony gry z serii Gears of War, co bardzo by mnie interesowało, bo jestem wielkim fanem. Od czasów jeszcze jak miałem Xboxa 360, to Gears of War 1, 2, 3, 4 już była przeze mnie ogrywana na kompie, bo to było drugie Gears of War, oprócz tego takiego portu wykonanego przez People Can Fly pierwszej części. Także tutaj tego szczególnie jestem ciekaw. Wątpię, że zostaną zaprezentowane nowe konsole. Tego bym raczej póki co jeszcze nie oczekiwał. Potem Bethesda, 11 czerwca. Niestety ta konferencja jest o godzinie 3:30 nad ranem. Nie wiem, czy mi się uda po prostu wytrzymać do tej godziny. A o tyle jestem ciekaw tej konferencji Bethesdy, bo myślę, że mogą tam zaprezentować nowego Wolfensteina, trzecią odsłonę po New Order, w sumie też była czwarta z tych nowożytnych po New Orderze. No to potem był The Old Blood, taki samodzielny dodatek, i The New Colossus. New Colossus? Chyba tak się to nazywało, nie? Bodaj tak. Także no jestem ciekawy. Także to zobaczymy. To nie wiem, nie obiecuję, że mi się to uda. Potem Square Enix. No, jest to poniedziałek, godzina 19. Z tego jedynie interesuje mnie nowy Tomb Raider, którego planuję sobie ograć. Potem poniedziałek, godzina 22 również, poniedziałek 11 czerwca, to jest Ubisoft. I tutaj, moi drodzy, nowy Splinter Cell ma być pokazany, czego jestem ciekaw, bo też jestem fanem serii Splinter Cell. Ponoć nowe Watch Dogsy i nowy Assassin's Creed, który ma dziać się w Grecji. No a przy tym po cichu liczę, że może jakaś wzmianka, aby jakiś krótki teaser czy coś na temat nowej gry z serii Brothers in Arms, czego bardzo bym chciał, ale nie wierzę, ale chciałbym, także mam nadzieję. I potem we wtorek tutaj nie ma podane, o północy, 12 czerwca, wtorek, to jest PC Gaming Show i tam raczej nowe tytuły już nie będą pokazywane, ale być może będą jakieś nowe, jakby to powiedzieć, urywki z tych, które już były pokazywane wcześniej na innych konferencjach. I to też pewnie będzie, to jest taka konferencja bardziej
zorientowana, skupiona na technologii komputerowej, jak sama nazwa mówi. I ostatnia, nie, to jeszcze nie ostatnia konferencja, 12 czerwca we wtorek również o godzinie 3 nad ranem Sony. I to chociaż jest raczej wiadomo, konferencja do ludzi, którzy gdzieś tam mają konsolę. Sony PlayStation, ja tej konsoli nie mam, ale planuję sobie nabyć pod koniec roku i w końcu sobie nadrobić te wszystkie tytuły typu Killzone'a, Uncharted'a, God of War'a i tak dalej. Także to myślę też postaram się wytrzymać do tej 3:30 i będziemy oglądać. No i 12 czerwca również we wtorek o godzinie 18 jest konferencja Nintendo. No, ja jestem Europejczykiem, mnie Nintendo nie bardzo interesuje. Może interesuje kogoś z Was, mnie niekoniecznie. Moi drodzy, i tak to wygląda. To, co wymieniłem, będzie restreamowane. Oczywiście, jeżeli nic mi w tym nie przeszkodzi, ale raczej nie przewiduję. No i zapraszam Was serdecznie na Twitch TV Niklaus, gdzie będziemy to razem oglądać, razem sobie fajnie, jak co roku od paru już lat przeżywać. I tyle. I oczywiście napiszcie mi w komentarzach na dole, na jakie czekacie konferencje na E3, no i na jakie czekacie gry. Albo jakie gry macie nadzieję, co jeszcze nie ma powiedziane, że będą, ale wy byście chcieli, żeby zostały zaprezentowane. Bo wiem, że właśnie dużo ludzi co do E3 ma tam jakieś spore oczekiwania na temat swoich ulubionych tytułów. Czy oczekuje czegoś nowego, a może komuś z Was udało się tam pojechać? Ja bym bardzo chciał, ale póki co jeszcze jakoś nie było okazji. Ale mam nadzieję, w końcu się uda. No, to tyle, moi drodzy. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego i tu razem z człowiekiem małpą Was żegnam. Zostawcie tam mi łapkę, żeby to tak, pokażcie ten film mamie, tacie. I zapraszam Was na streamy. W ogóle codziennie prawie streamujemy w zasadzie na Twitch TV Niklaus, na Instagrama, na Facebooka i widzimy się za niedługo na YouTubie i na streamach. Także to tyle. Pa, pa.